çok uzak kızım. At sırtında günlerce. Karnında bebenle. Üstelik Konya'ya gönderdiğim Alp'in başına gelenler ortada. Tehlikeli topraklardan çıkana kadar Ertuğrul bizimle gelecek ana. Üstelik babam babası gibi yiğit bir Alp olacaksa şimdiden alışsın zorlu yollara. Allah'a emanet. Hayırlı yolculuklarınız olsun inşallah. Halime, ben sana bir şey soracağım. Ertuğrul bana kırgın mıdır hala? Yok, kırgın değil ana. Bilakis sizi çok özlemiş. Tez vakitte size sarılıp elinizi öpmek ister. Benim de bağrım yanar. Allah kimseyi evladından ayrı koymasın. Amin. Hadi bakalım. Allah'a emanet. Ana. Ertuğrul Bey'im sana bir haber daha vermemi istedi. Yine mi sır? Yine sırana. Bu sefer neymiş peki? Sungur Tekin. Ertuğrul Bey'im kardeşinin sağ olduğunu öğrenmiş. Nasıl? Nasıl bilebilir bunu? Anam bunca vakit sabretti. Biraz daha beklesin, soru sormasın dedi. Tez vakitte kardeşini alıp obaya getirecekmiş ana. Allah'ım, bana bunu duyurdun ya. Evladımın yüzünü göstermeyi nasip et. Onu bana, beni de ona kavuştur ya Rabbi. Amin. Gökçe, Nerede olduğunu öğrendim. Ertuğrul. Tuğtekin. Git onu canlı getir. Getir ki hak ettiğini bulsun. Ağabey, işleri zora sokmadan Hayme ile konuş derim. Önce ondan oğlumuz Tuğtekin için kızı gibi